Dicen que a veces lo que más despreciamos de nosotros mismos puede convertirse en lo que más belleza regala al mundo. Y para comprenderlo, quiero contarte una historia que no es solo un cuento, es un reflejo de la vida misma. Quédate hasta el final, porque esta lección puede cambiar la manera en que miras tus propias heridas. Quédate hasta el final porque esta historia te dejará una lección poderosa. Y recuerda suscribirte para no perderte más historias como esta. Hace muchos años, en un pequeño pueblo escondido entre montañas verdes y colinas que parecían acariciar el cielo, vivía un campesino humilde. Su vida transcurría en medio de la sencillez, marcada por el esfuerzo diario y la serenidad de las costumbres heredadas de sus antepasados. El pueblo, aunque modesto, tenía un encanto especial. Sus casas eran de adobe, con paredes gruesas que mantenían el calor en invierno y el fresco en verano. Los techos, cubiertos de tejas envejecidas por el tiempo y las lluvias, guardaban la memoria de generaciones que habían vivido allí. Las calles eran de tierra y piedras, y cuando los niños corrían descalzos, levantaban un polvo dorado que flotaba en el aire antes de asentarse suavemente. Al amanecer, el canto de los gallos se mezclaba con el murmullo del río cercano y el aroma del pan recién horneado que salía de los hornos de leña. Era un lugar sencillo, pero lleno de vida. En ese escenario, el campesino se levantaba cada día antes de que el sol asomara por el horizonte. Su cuerpo estaba marcado por los años de trabajo duro, manos ásperas, piel curtida por el sol, espalda ligeramente encorvada por cargar tantas veces el peso de la tierra y del agua. Pero sus ojos conservaban un brillo sereno, esa luz que solo tienen quienes saben que cada día, por duro que sea, vale la pena ser vivido. Su rutina comenzaba cuando el cielo aún estaba teñido de tonos violetas y azules oscuros. El aire era frío, casi cortante, y el silencio del pueblo solo era interrumpido por el canto lejano de algún ave madrugadora. El campesino tomaba un palo de madera, viejo pero resistente, que había sido su compañero de faenas durante muchos años. En cada extremo del palo colgaba con cuidado 2 cántaros de barro. Luego lo colocaba sobre sus hombros con la naturalidad de quien ha repetido el gesto miles de veces. Aquel recorrido era inquebrantable, parte de su vida y de su identidad. El agua que traía del pozo más cercano era el sustento de todo lo que amaba, su familia, los animales que lo acompañaban en el corral y la pequeña huerta que cultivaba con paciencia. No se trataba solo de una tarea más. Era un acto de amor silencioso, un compromiso con la vida. El pozo estaba ubicado en la entrada del bosque, a más de 1 kilómetro de distancia. El camino hasta allí era un desafío constante. Angosto y pedregoso, con tramos empinados que exigían fuerza y equilibrio, se transformaba con cada estación. Durante la sequía, el polvo se levantaba con cada paso, cubriéndole las sandalias y manchando su ropa de un tono terroso. En época de lluvias, el barro se aferraba a sus pies como cadenas invisibles, obligándolo a avanzar con mayor esfuerzo. Pero nada lo detenía. Su voluntad era más fuerte que el cansancio, porque sabía que en cada gota de agua que transportaba había vida. Los 2 cántaros que lo acompañaban tenían destinos distintos. El primero, intacto, era orgullo de la alfarería del pueblo. Su superficie lisa reflejaba los rayos del amanecer y no mostraba ninguna cicatriz del tiempo. Firme, fuerte, siempre cumplía su tarea, llegar lleno de agua hasta la casa, sin derramar ni una sola gota. El segundo, en cambio, llevaba consigo una historia más dolorosa. Con los años y los viajes incesantes, había desarrollado una grieta en su costado. Al principio fue apenas una línea delgada, casi invisible, como las primeras arrugas que aparecen en un rostro marcado por la experiencia. Pero el desgaste, el peso y el tiempo hicieron que aquella grieta se profundizara hasta convertirse en una herida evidente. Cada vez que el campesino llenaba los cántaros en el pozo, el perfecto conservaba todo el agua hasta el final del camino. El agrietado, sin embargo, comenzaba a perderla desde el primer paso. Una gota tras otra, silenciosa e inevitable, se escapaba durante el trayecto. Cuando por fin llegaban a la casa, el cántaro defectuoso apenas entregaba la mitad de lo que había recibido. El contraste era imposible de ignorar. El cántaro perfecto, aunque no hablaba en voz alta, transmitía orgullo. Su sola presencia parecía decir: yo cumplo mi propósito al 100%. Llegaba siempre lleno, orgulloso de su eficiencia, demostrando su fortaleza sin necesidad de palabras. El agrietado, en cambio, se sentía avergonzado.
Miraba cómo el agua se escapaba de su costado y se llenaba de tristeza. Día tras día, la misma historia. Comenzaba lleno de vida y terminaba vacío a medias, como si el camino mismo se burlara de él. Esa vergüenza lo acompañaba en silencio. No había manera de expresar lo que sentía, pero en su interior acumulaba una tristeza que lo hacía más frágil. Temía que el campesino, tarde o temprano, lo reemplazara por un cántaro nuevo, brillante, sin defectos. La sola idea de ser abandonado lo hería profundamente, aunque más le dolía pensar que estaba fallando aquel hombre que lo cargaba con paciencia todos los días. El tiempo siguió su curso. Los días se convirtieron en semanas, y las semanas en meses. Mientras tanto, el cántaro perfecto, confiado en su impecable condición, comenzó a mirar al agrietado con desprecio. Al principio fueron comentarios velados, frases cortas que insinuaban su superioridad. Pero poco a poco, esas insinuaciones se transformaron en burlas abiertas. Cada regreso del pozo era una oportunidad para remarcar la diferencia. Con tono arrogante, el cántaro intacto le decía a su compañero que era inútil, que desperdiciaba el esfuerzo del campesino, que no era más que un objeto defectuoso. Su voz era fría, cortante, como una piedra golpeando contra el barro frágil. El cántaro agrietado permanecía en silencio. No tenía cómo defenderse. Por dentro, sentía que esas palabras eran ciertas. Efectivamente, perdía el agua. Efectivamente, llegaba medio vacío. ¿Cómo contradecir lo evidente? Cada burla lo hundía más en la tristeza. La grieta en su costado ya no era la única, también se había abierto una en su corazón. La carga se volvió más pesada, no porque el palo fuese más duro, sino porque las palabras del cántaro perfecto lo habían convencido de que no valía nada. Día tras día caminaba cabizbajo, avergonzado de su propia existencia. Y en ese silencio resignado, poco a poco fue creyendo que su destino era ser inútil, hasta que la tristeza lo cubrió como el barro que se adhiere tras la lluvia. ¿Te está gustando este video? Entonces comenta la frase "todo tiene un propósito" y aprovecho para contarte que el 90% de quienes ven estos videos no están suscritos aún. Así que te pido de corazón que te suscribas para seguir trayendo más relatos que sigan aportando valor a tu vida. Recuerda que al final del video encontrarás más historias como esta. De verdad, gracias por estar aquí. Una mañana, después de mucho tiempo en silencio, el cántaro roto no pudo más. Había guardado durante meses su dolor, había soportado las burlas y había aprendido a caminar con la tristeza como si fuera parte de su barro. Pero esa vez, algo dentro de él se quebró más que la grieta que ya llevaba en el costado. Mientras el campesino descansaba unos minutos a la orilla del camino, apoyando el palo de madera sobre una roca y secándose el sudor de la frente, el cántaro roto dejó escapar un susurro tembloroso. Su voz apenas se distinguía entre el canto de los pájaros y el murmullo del viento, pero cargaba la fuerza de una confesión que llevaba tiempo deseando decir. Le dijo que estaba cansado de fallar, que cada día veía como el agua se escapaba de su costado y sentía que estaba traicionando su confianza. Con cada gota que caía al suelo, sentía que lo hacía cargar en vano, que lo hacía caminar de más. Y esas gotas eran como lágrimas que no podía contener. Con voz entrecortada, le confesó su vergüenza. Le dijo que se sentía inútil, que no servía como el otro cántaro, que no podía cumplir su propósito. Y con un dolor sincero, le pidió perdón. Perdón por desperdiciar su esfuerzo, perdón por no estar a la altura, perdón por ser menos. Estaba convencido de que en cualquier momento sería reemplazado por otro cántaro nuevo, fuerte, sin grietas, que pudiera entregar toda el agua sin perder ni una gota. El campesino escuchó en silencio. Sus ojos, cansados pero llenos de bondad, se clavaron en aquel objeto que para él nunca había sido un peso, sino un compañero de camino. Se inclinó suavemente, acarició con sus manos ásperas el barro del cántaro y sonrió con ternura. No había reproche en su mirada, solo comprensión. Y con voz serena, como quien guarda una verdad que ha esperado el momento justo para revelar, le respondió: mañana, cuando vayamos al pozo, quiero que observes bien el camino de regreso. El cántaro no entendió lo que quería decir. ¿Qué podía haber en ese camino polvoriento que tantas veces había recorrido? Sin embargo, decidió guardar silencio y obedecer. Tal vez allí encontraría una respuesta que le diera un poco de paz. Al día siguiente, cuando el sol apenas asomaba y el aire aún tenía el frescor de la madrugada, el campesino llenó ambos cántaros en el pozo. El agua estaba clara y fría,
reflejando los primeros rayos de la mañana. Colocó el palo sobre sus hombros, ajustó el equilibrio y emprendió el regreso. El cántaro agrietado, con el corazón cargado de curiosidad, se propuso observar con atención. Y entonces, sucedió algo que nunca había notado. A lo largo de todo el sendero por donde regresaban cada día, en el lado donde goteaba su agua, crecían flores silvestres de todos los colores. No eran unas pocas, sino cientos que parecían extenderse hasta donde alcanzaba la vista. Había flores rojas intensas como el fuego, amarillas brillantes como el sol, azules profundas que recordaban al cielo despejado y pequeñas flores blancas que parecían estrellas caídas sobre la tierra. El viento las acariciaba suavemente, haciéndolas danzar con un movimiento delicado, como si saludaran a los caminantes. El aroma era fresco, dulce, mezclándose con el aire limpio de la mañana. Las mariposas revoloteaban entre los pétalos, y las abejas zumbaban recogiendo néctar. Era un espectáculo de vida y color que hasta entonces había pasado desapercibido para el cántaro roto. Por un instante, su tristeza se desvaneció. Se quedó maravillado, olvidando sus culpas. Nunca había reparado en esos colores, en esa vida que lo acompañaba silenciosa en cada viaje. Era como si sus ojos, antes nublados por la vergüenza, de pronto se hubieran abierto a una realidad diferente. Sin embargo, al llegar a la casa y mirar su interior medio vacío, volvió a sentir la punzada de la culpa. La belleza del camino no borraba la realidad de que él nunca lograba entregar un cántaro lleno. Con voz apagada, le dijo al campesino que, a pesar de esas flores, seguía fallando en su propósito. Porque su misión, pensaba él, era llevar agua, no adornar caminos. El campesino lo escuchó y volvió a sonreír. Colocó los cántaros en el suelo, respiró hondo y con paciencia comenzó a explicarle lo que en verdad había sucedido. Le contó que desde hacía mucho tiempo conocía su grieta. No era un secreto, no era un error oculto. Sabía de esa fuga de agua desde el primer día. Pero lejos de verlo como un desperdicio, lo había convertido en una oportunidad. Le reveló que, gracias a esa fuga, había sembrado semillas a lo largo del sendero. Cada día, sin que el cántaro lo supiera, él regaba esas semillas con las gotas que caían de su costado. Y lo que al cántaro le parecía una pérdida inútil, en realidad estaba dando vida a algo más grande. Ese sendero que antes era árido, seco y polvoriento, ahora se había transformado en un jardín vivo. Un camino lleno de colores que alegraba la vista de todos los que lo recorrían. No solo él disfrutaba de esas flores. Los niños del pueblo recogían ramilletes para jugar. Las mujeres cortaban flores para adornar sus mesas. El sacerdote llevaba las más hermosas al altar de la iglesia. Incluso los viajeros que pasaban por allí se detenían a contemplar la belleza inesperada que surgía en medio del polvo. El cántaro roto se quedó en silencio. De sus grietas no solo había escapado agua, también había brotado un propósito que nunca imaginó. Y las lágrimas que antes eran de tristeza comenzaron a rodar como perlas de alegría. Descubrió que lo que había considerado su mayor defecto era, en realidad, su mayor regalo. Comprendió que su grieta, lejos de hacerlo inútil, lo había convertido en fuente de vida y belleza. Que cada gota perdida había tenido un destino, que su fragilidad había creado algo que ni el cántaro perfecto podía dar. A partir de ese día, dejó de sentirse menos. Ya no caminaba con la cabeza agachada, cargado de vergüenza, sino con la dignidad de saber que cumplía un propósito distinto, especial y único. El cántaro perfecto seguía siendo útil, sí, pero el cántaro agrietado entendió que también era necesario, porque su diferencia había dado frutos que de otra manera jamás habrían existido. El pueblo entero fue testigo de aquella transformación silenciosa. Muchos no sabían la historia detrás de ese camino florecido, pero todos disfrutaban de su belleza. Y sin darse cuenta, cada vez que alguien recogía una flor, también llevaba consigo la lección de que hasta lo que parece una falla puede convertirse en bendición. Con el tiempo, aquella historia se convirtió en una enseñanza que se transmitía entre los vecinos. Porque no solo los cántaros, sino también las personas, llevan grietas invisibles. Cicatrices del alma, errores pasados, heridas que creemos que nos vuelven insuficientes. Sin embargo, esas mismas grietas, cuando se ponen al servicio de la vida, pueden convertirse en el canal por el cual florezca lo más hermoso. Nadie en este mundo es perfecto. Todos tenemos fallas, inseguridades y miedos.
Pero si miras bien, descubrirás que en tu fragilidad puede esconderse tu mayor fuerza. Lo importante no es tener una vida sin grietas, sino aprender a dar sentido a cada una de ellas. Si este mensaje te tocó, suscríbete. No por mí, sino por ti. Porque si esto te resonó, es porque estás listo para más. La moraleja es simple y poderosa. Tus debilidades pueden convertirse en bendiciones si cambias la manera en que las miras. No te juzgues por lo que pierdes, valórate por lo que inspiras. Porque hasta la grieta más pequeña puede llenar de flores el camino más árido. Gracias por acompañarme en esta historia. Ahora te invito a que compartas este video con alguien que sientas que lo necesita, un amigo, una amiga, un hermano, un padre o una madre. Porque todos, absolutamente todos, llevamos alguna grieta. Y tal vez, con esta historia, alguien descubra que lo que tanto desprecia de sí mismo puede ser lo que más belleza regale al mundo.